Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис федта Дзӕуджыхъӕуы горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты арӕзтадон объектты уавӕр. Ныхас цӕуы скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ӕвзонг техникты станцӕйыл. Бӕстыхӕйттӕ аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты руаджы. Мониторингы хатдзӕгтӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны поликлиникӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ уа ахӕм хуыз. Ныртӕккӕ бӕстыхайӕн зилынц йе ддаг бакастмӕ. Объекты цӕттӕдзинадӕн стыр аргъ скодта премьер Дзанайты Барис ӕмӕ дзуапдӕттӕг министр Моргуаты Константин. Самое главное, чтобы все деньги освоены были до конца года. Ну и самое главное, работы все были на контроле у вас. Потому что объект ждут жители района, поэтому давайте все активизируемся, ну и завершим объект, чтобы проблем не было. Заводы поселочы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтады фӕтк фехӕлди ӕмӕ нысангонд ӕмгъуыдӕй 2 мӕй фӕстӕдӕр зайы. Уымӕн аххосаг кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Ныридӕгӕн фондз блокӕй рӕвдз сты цыппар, цӕуынц дзы мидӕггаг куыстытӕ, ивынц бӕстыхайы сӕр. Дзанайты Барис бабар кодта фылдӕр специалистты ӕрбахонын. Сӕйрагдӕр у федералон бюджеты фӕрӕзтӕ афойнадыл схардз кӕнын ӕмӕ куыстытӕ бӕстонӕй баххӕст кӕнын. Надеемся, что вы все взяли во внимание и будем вместе с вами радоваться открытию такого объекта детского сада. Дыккаг рӕвдауӕндоны арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Подрядон куыстуаты куыд радзырдтой, афтӕмӕй декабрмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Фарстатӕ сӕвзӕрд ӕрмӕстдӕр арӕзтадмӕ хӕстӕг цы фӕндаг ис, уый уавӕрмӕ. Фӕндаг къаннӕг, хъӕуы йӕ цалцӕг кӕнын. Это вообще какая-то проблема тогда получается. Потому что поток существенно увеличится. Ну, конечно, как они будут ездить? И заезжать, и выезжать. Там две машины не проедут. Давайте что-то надо решать. Беслӕны та аразынц ӕрыгон техниктӕ ӕмӕ натуралистты станцӕтӕ. Ам куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц рӕвдз, нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Самал кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ равӕрынмӕ. Афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ срӕвдз уа скъола дӕр. Бынат дзы уыдзӕн 550 сывӕллонӕн. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ, амайынц къултӕ. Дзанайты Барис бабар кодта Беслӕны социалон объектты арӕзтадмӕ ӕмбӕлгӕ ӕргом здахын. Хочу еще раз обратить внимание, значит, объекты Беслана. Ну, мы с вами все знаем и видели по встрече руководителя нашей республики Сергея Ивановича Меняйло с президентом Российской Федерации. Одно из поручений программы развития Беслана. Это очень важно. Я хочу, чтобы все мы осознавали, насколько это важно. И поэтому все объекты, которые строятся на территории Беслана, должны быть сданы вовремя, в срок, качественно, профессионально. Беслӕны куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц горӕты комплексон рӕзты пъланмӕ гӕсгӕ Ирыстоны социалон-экономикон рӕзтимӕ баст мадзӕлтты фӕлгӕтты Уӕрӕсейы президент Владимир Путин куыд бахӕс кодта, уымӕ гӕсгӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.